Lea ngai o siu a moa. Tamaitai o Meto lea nga momo. Sioga fale lau i ula e pou i toa. Ae la ei lelei mai ia au. Ala lea, nga laasia ai le vasa e tama o alo mai Salafai. E agai atu i Pumua, se i faatini lau o le faamoemoe moomooga o le tamaitai. Faapena moomooga o le Ekalesia, sa momoo ai ma tuatu i luma o le Atua. A se tofalaiga foi le susuga le toeaina le susuga le toeaina ia Simeona, lea ua tau lau o le faamoemoe. Faamalo faafetai i fai o le faiva. E mea ai lou faatauvaa e fai ma fofoga o matou matua faaleagaga ia Farao ma Fualaau, aemaise paia maualuga o aiga lua, faapea foi mamalu maualuga o le matou Ekalesia i Korinthe nei. Ua ou alofa ma faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao maliugalua. Malo le soifua maua ma le lagi mama. A o tulaga o lenei aso, o le a ou le toe oo ai i paia ma mamalu. E i ai se taimi tulai se pula, po o se tulafale foi o lenei Ekalesia, po o se tuua, e agatuga ai foi le tou susu mai ma tala mai o aao. A o tulaga o lenei aso, o lea o le a taumafai atu ia galu a lenei Ekalesia, aua se faaula i le paia o le aufaigaluega aemaise foi le paia maualuga o lo o aofia i totonu o lenei malu. Ma le agaga o le faaaloalo. And then over here, these tables. Toa, ma le Laulau, Pule le Vale ma le Ituautau. Susuga i le Ao, Talimalie mai le fai malu, tapena mai le tamafaga o le so. Ia. Se pei e le o vai e tali ai le manao. O le Vaitomu lea lea na sau lona faasalalau mai lona lesitala foi i le TV. A ua ou faailoa atu mai ia fai le samasama atoa le ua le ua fai e vaega. Ia se i faatino foi nisi o fuafuaga e pei ona masani ai le Pulega ma le Matagaluega. E i ai la se talitonuga, lea ua taoto i paga le faamoemoe o le aso. Lea foi ua ifo i tialalaga ia le faiva o le tautai o Tuavao aemaise faiva o Aliiseu. Lea la ua taoto i falega le ulima sausau mamao i lenei aso. Lea foi ua maea ona faalele tia o tautiaga i Malaetotoa, aua se viiga o lo tatou Tapaau i le lagi, pei ona alofaiva i ai le aufaigaluega totofi o lenei aso. Ia, ona faapea lea o se manatu, o le a matua la le tuu i le Malo o le Atua i lona fale ao ma lona fale malamalama faaleagaga, aua o lea ua tini pao le uto pe fai vaivai aua le aso ma le faamoemoe. Colleton ma le iga i tua o le Ekalesia, vaeane lava le susua o le tou faafeagaiga taulagi, aemaise foi le afifio mai ma talaao mai o le paia i aiga na lua. Ioe, leaga e faigata o le lupe faalele o lea e tausi vaatele le mamalu ia Lufilufi. Faapea lea o se matou faamatalaga ma se taofi i lenei aso, paia, sa ma faiga o lena itu o le Ekalesia, o le a matou le paopaoina faatupe o taulafoga. Ae gugu atu ia faatini o tausala aua e le gafa taulimaina e sa matou upu po o sa matou tala i le aso. Ae i ai se talitonuga, se taimi o muamua, ona faapena lea ona pau atu se tou matupalapala. A o le aso ma le tulai atu, lea ua fai lou faatauvaa e fai ma fofoga o le Pulega, aemaise foi le tama o le tatou le Pulega nei, e faailo le maau ma se faaaloalo ua aao i ai le Pulega aua le aso ma le tou faamoemoe. Ia, ma o aso foi la faapenei, lea ou te manatua ia le tala e fai i faiva o le nonosiga. A alu le nonosiga e fagota, a maua sana tamai ia, leai e toe foi lava i le tuasivi. E auau ona fulu ma ai lana ia. A o le aso, leai, o lea ua ae mai faiva o le nonosiga. O lea ua sau ma lana tamai ia, Ae o le a molimoli atu le susuga o le faafeagaiga ma lena itu o le Ekalesia, tou te avagaaao i ai aua le galuega o le a feagai ma outou. Ona faapea lea sa matou tala, o se meaalofa faatauvaa lea, lea ua maau i ai le tama o le pulega, le susuga ia Simeona, ma le Ekalesia i nei mea e $1,000. O le fofoga o le pulega, ia po o le susuga foi ia Iorina ma le Ekalesia i Canberra, le ua agalelei i le aso lenei ma le faamoemoe e tasi foi le $1,000. Malo, malo. Ia o le susuga i le teuoloa o le tatou pulega, le susuga ia Toese ma le Ekalesia i Sinclair, tasi foi le $1,000. Malo. Ia o le susuga i le faafeagaiga i le tama matua ia Nuuausala ma le Ekalesia i Riverstone, tasi foi le $1,000. Lea ua maau i ai i lenei aso. Ia, o le susuga i le faafeagaiga ia Iakopo ma le Ekalesia i Minchinbury, e tasi le $1,000 lea ua maau i ai lenei aso aua le tou faamoemoe. Malo. Ia, ma le pepe o le pulega, o ia, le tatou mata le pulega, ia le Ekalesia ia St Mary's ma le susuga i le faafeagaiga ia Lima, lea foi ua agalelei le tou faamoemoe i lenei aso, tasi foi le $1,000. Malo, malo. Faapea lea, Colleton, ma lena itu o le Ekalesia, ia tou finagalo malilie. O le a se mea ua maau i ai le tama o le pulega ma le tatou faleono o lenei aso, ia tau ane faitau ane ai lenei aso ma le tatou mafutaga. Alofagia e le Atua, faapena ona sao ma uli faamoemoe o toe o lenei aso. O sa matou tala lea ma le agaga faaaloalo, ia ae lafo atu i le tatou Matagaluega pe a i ai foi nisi o falesa foi e fia momoli ni a latou meaalofa mo lenei aso aua le faamoemoe o Colleton, ia tou avanoa lenei ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia ua faafetai saunoa i lenei taeao. Manatu foi o le tala e fai i le Maota o le Aiga Tauaana, matamata nonofo. O le savalivali mai la o le susuga i le toeaina ia Leaana ma le faletua, aemaise lenei Ekalesia i Flagstaff, lau susuga Falao ma le Ekalesia i Kalisto. Ia, e se meaalofa faatauvaa lea ua tauaao i ai le susuga i le toeaina ia Leaana ma le faletua, ia aemaise lenei Ekalesia, ia aua le faamoemoe o si o outou Ekalesia i lenei aso. Molimoli atu e $1,000. Mai faatulou i le Kalagasa, Sega i Toeaina ma Faletua. Tagi le paia maualuga i le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua. Sega i afioga ia Toeaina, Malia Makasi o Matagaluega, le maualuga o Pulega o Matagaluega, tagi le paia maualuga o Samoa, e a le paia maualuga o Aiga Lua, le Ekalesia o fitoitonu i ai le aso, EFKS i Carlton. E i ai le maitau ia au e lua a o mafati ma fekaliai o Saala ma Sa. Ona fai mai lea e loloma ona peau agai le uluulu o le tamaloa lu. Fai mai la a ona fafati, e maea, ae maua le toafimalie i lona aloalo. E i ai le talitonuga e faapena le tauafuaga o lenei aso. A lea ua tatou seseu i fale, ua tatou ua o i manuia o le Atua, e faasinomaga le agaga o le Atua. E le tautala i tua le kili pe toe lotea lau tifa-tulalo i paia faataofooto o le aso. Ae o le leo Fofoga taumolimoli e faamalulu, o lo o tua le tamatuaina ia Tulia i fuafuaga a le Pulega, faafaileleiga, o nisi o tama fanau, ma le misionale i tua le vai. A o lou faamoemoe Toliten, Lau faafeagaiga ua usia le aso, maamaga. Agalelei le Atua i le galuega agai i luma e le faigofie. Faamoemoe i le Atua. O le alofa faatauvaa, a o i ai le susuga ia Tulia, paia o le Ekalesia EFKS i Campbelltown, $1000, agalelei lau faamoemoe. Nuteleiga fuafuaga o le aso, faafetai. Ai. Malo le faasoaga. Mai le vai, vai. Manaia le malu o le vai. E le i omai avatu tupe e fai ai la outou galuega. Pau lava le mea ia omai e molimau la outou osigafeagaiga i lenei aso. Ma le matau atu i lenei aso, le amataga o le Ekalesia o moni ai upu a le tamaloa na fai lona atalii. Leai ua le toe tu i peau a o lea ua e tu i aau. Ua uma atu futia ma mea sa feagai ai ma le tauasaina mai o le amataga o le tou galuega. Ia, lea ua foi le viiga i le Atua ona o lea ua tu le faamoemoe i lenei aso. Ia ona faapea lea o le tala a le Failautusi, e le o se tupe a le matou Ekalesia. Lea la ua fai meaalofa atu ai. O le tupe a le Failautusi ia. E le au i luga o le fuainumera e 4, ia ua lava fuainumera e 3 e fesoasoani atu ai i le amataga o le galuega. Ia, tasi ai ma faamanuiaga a le Atua, ia, i la outou faafeagaiga ma la outou Ekalesia, ia, ina ia manuia le faamoemoe o lenei aso, $500 e fesoasoani ai. E mai atu a wanu tua. E kuleiga ma le fetalaiga. Agaga foi aua tulaga o lenei aso. Ia ua faaifo kua mafa malae ma ua fia alogo foi i lenei Ekalesia, taliga e fia logo le mau agai Salafai. Tele si o matou tala, e isi taimi na oo atu lea o se leo o lenei aulotu. E agatonu ai tou susu mai ma faamaloulou mai. Ae le mea lea ou te manatua ai Saafiafiga Salamasina i lona tiga o le Valasi. Faapea ifo ai ia Salamasina, faafetai tele i lou tiga lou alofa faamaoni ia te au. A lea ua ou tago i ula ua maua malo aua le susu. Faapena se agaga e matau atu i lenei aso. Ko faititi faitama aua le matou faafeagaiga taulagi ma le faletua. Aemaise foi le tausi silasila i le matou ekalesia nei tau atu ai. Faamalo faafetai. Le Atua pupule tetele toe faatumu mea faamaoiga. E se taimi, talai se ua o lenei ekalesia. Foi lenei aso ma faamoemoe. Pea lea, ia, lea la avatu tatou taumafataga. Ua pela foi fala aua le so. Agaga faaaloalo. Malie mai lava ma maua le ma ma o ka mai o Amerika. Ua lava mai ula, ua ua lava lava i. Ia lava le tala lea, ia ua lava tatou fanuaiga. Vaavaai ane Sophia. Ia, Milili, saunia se tatalo e faafaia faamanuia ai kama kama. Malo lea kai o sua, agaga faaaloalo. Talia ma manatua pea lau faataga Iesu. Amene. Susuga i faafeagaiga ma outou faletua, susuga i aoao ma outou faletua, paia o Samoa ua tofaga potopoto, ia ua laga se leo i tua nei ona o le faaaloalo ua opea i mautaga sa valivali mai ai le paia le Ekalesia College nei, ia aua le aso ma lona faamoemoe. Mapu ane la i falamatu mo se i outou se taga malu, ia ae se outou mafai e faamaalo i ofe le faaaloalo. Lea ua i ai taumafataga eseese, ua uma ona teu i ona teuga matagofie, faalua sou leo ua i ai ma lo outou vai malu, ia aua se taumafataga, a o se faasiliga malosi foi paia o Samoa ua potopoto. Faafetai le faaaloalo, faafetai le ao mafola, faafetai le silasila i le Atua ma lana galuega, faafetai. So se aga faleupolu i le taeao ma aso faapenei e i ai le uiga e i ai foi se mafuaaga. Agape le lauga e i ai le uiga. A kaukau foi le lauga, lele foi lona mafuaaga. Ae a tala loa le lauga, ia e fai lava si maoae lona mafuaaga. Faapea lea i lenei taeao, ia, mamalu e o lenei aso, o le a tala loa ia le lauga a le Ekalesia leaga e faigata ua oo tu le tali. Ia. muamua ona ou faatulou atu ma le agaga faaaloalo, aua le paia o le Atua Soifua, vaeane ona sui vaaia aemaise o le paia sa tuafafafa o le taeao ma le aso lenei. Tatou tusaga viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua, aua ua le aso, ua le seu, ua le aso le ta, le alaoo, ua le seu ta foi i lupe o le taeao. Aua e le o se taeao se muafofoga, po o se ua faia, po o se moemoe kogo ua fatia. E le o se matagi foi ua agi le soa e koli le pula e faki le laumua. Leai, o le taeao o le alofa ma le agalelei o le Atua. Malie. O le tatou Tapaau i le lagi. Lele ua taoto ai nei ataata o taulelei. O le tiuga lou filima o le tama o Samoa galo. Le ua tomo ai malama lelei ae toto i lona mata ai o le tai. Ua manatu foi, ua safau ae ta'i le faamoemoe o le taeao ma lenei aso, ma le finagalo o le tatou Tapaau i le lagi. Lele ua sausau fialele nei le mamu na moe atufuia, a ua faautufia foi le mamu mai le tolotolo o Utufiu. Aua ua liua i tua ma alo e pei o le fetalaiga i le Tulafasa. Talu lou alofa le Atua e uma upu o le gagana e le mafai ona faamatala. O lou poto maoae ma lou silisili ese, o au galuega mamana ma au vavega e fai i le moana, aemaise o lau pule aoao i mea uma, tumau lea e faavavau. O ia lava o le opoopo ma le pukifanua, o le toala faaaukama o mea uma faia, aua e leai lava se mea na faia e le i faia e le Atua. E ala lea na saafi ai le fai salamo ma faapea ane, o le Atua e laei viiga ma le faaneetaga, ae pulupulu foi le malamalama, le matagofie ma le malamalama. Tumau pea ia te ia lona viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. O Samoa, o le atunuu tofi, e le iloa ni ona paepae, ae lauiloa Samoa i lona pukifanua ma lona opoopo. O lau aganuu, o lau aganuu mamalu, e ivitu i le alofa ma le faaaloalo. O le aganuu ma le Ekalesia, o le tofi eleele ma le palegalegale o le o Samoa mai le Atua. Ona malo ka ma lona fale ka ma ona fale malo, ona kuikui fafau ma ona kuikui po, ona faavae papa ma ona tauisa, aemaise o ugavegave faigata ma paia ma lavelave o Samoa. Ioe. Ia i taeao, ia, tulou mai ia. Tulou le paia o le taeao mamalu, tulou le taeao, taeao Salupe, tulou le taeao Gatofa. A o le aso ma le mai ma tala mai o ao o le paia maualuga o le pulega, lea ua faafesagai segaula. Aua le paia i le susuga i le Toeaina Faatonu aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua. Ia ae a le mamalu o le pulega lea ua eetai ma papaaao i le laoa ma le tupua lenei. Lele paia foi lea tala na atoa, o le ee mai so tatou gafa o se ala i Malo. Ia se tautogaafa, tatou tatau i le Atua, aua lea o se lafeagaiga i le aso, aua le paia o aiga kalua. Aua e faigata le paia o le afio o le Faatui Samoa, o le Tapaau Faasisina, susu foi le usoalii le matua usoalii ae tainane le paia o alo o Fagege, Lufilufi ma le Toavalu o Kaulaniu. Le afio atu le paia i le afio o le Taofia le Malietoa Taulopapa, o usoalii taua mai e au i ao. Ia, ae tainane foi le afio atu O le paia maualuga o le aiga Sa Tuala, ma le matua Sa Tuala e tausi vaatele le tootoo o Maauga, ia ma pola e fa o le Faleaana. Ia, faapea foi lo tatou motu i Sasae, o se tasi lea o tauaiga o le faletua, ia o isi foi ia paia o Alalagafa. Aua le afio o le Fuimaono o le gafa e tasi ua soa ai Samoa. Ia, susu le kei aemaise o le paia ia te oe Falealili. Ae se i fai sina tala i le fesootaiga o taualuga sa ua tatou aeae ai i luma o le Atua ma mamalu paia o le atunuu. Fai mai na usu le Tagaloa lagi i le tamaitai o Sigalefiti faee le gafa o le tama na igoa ia Siuleo na logo i ai Samoa. O le tama lea o le Siuleo na logo i ai Samoa e suli mai ai le ausakama e toalua o Tuita'asaualii ma Tuita'atagatola. Ona usu lea Tuita'asaualii i le afiga o le taveuveu i le Falealili o le keke igoa ia Suluga le Malama. Vae le gafa o le tama o Moa, o Moa, faapea le tala o le uluai tui manua na ia Samoa. Ae usu le tama o Tuita'atagatola i le kele o Waikato-alii o le alo o le Tuifiti. Vae le gafa o le Tuiaaga o le Tuiatua, Gatoitele ma le Vaikamutoalii, ua maua papa o Samoa. Ioe, papa ia o lea sapisapi ai ma tatou tiu faamamali ai, aua Samoa ma lana talalelei ma le atunuu. O Salamo, o papa ia na faee uma i le tamaitai o Salamasina, aua o ia lava o le uluai tupu tafaifa o Samoa. O Salamasina foi, o le tasi lea tupuaga o aiga tetele o Samoa, tulou. Tau lava ina ou saua le va e pei o le fetalaiga i fai o aiga o ae silafia uma le atunuu. O Salamasina, o lona tama Tuiaga Tamalelagi. O Tuiaga Tamalelagi o lona tama Salagi na To. O Salagi na To o lona tama le Tagaloa Faaofonuu. O Tagaloa Faaofonuu, tupuga mai ai le falefitu o le ati Tagaloa. Ma le tamaloa lea seene i le Ao o le Malu o le Malo. Ia. Ia. Malu o le aso. Ia, e leai o Samoa e le o se atunuu taliola. Ua ou faatulou atu aua lenei aso ma ia e leai foi se isi e tautala faaaleale i ai leaga e faigata sa ma faigata. Tau lava ina ou saua le va ma ou fagota le sao e pei o le fetalaiga i le fale o Samoa na kulukulu i tau o soo o taiao. E faigata le paia i aiga o tupu ma aiga nofo ma aiga o papa. Ia ae a aiga ma tupu tafaifa. Paia i aiga ma tama o tama foi ma o latou aiga. Ia ae a le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, le Vaa o Fonoti ma le Too o le Fua. Aiga le Tai ma le Vaatau o Afanua. Ia ae faapea foi le paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, o Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Ia, le paia i le nofo a Faatui Taupoko le Faleula, Tama le Manuatele aemaise o le paia o le afio o le Laau na Amotasi. Paia ia Samoa mai le taligamasama le Tuimanua, seia paia le ogeoge le futia o Gafanua tauilo ai manu o Malo. Pe la se matou kalofeo i ai, a lea ua kiki taofaga le tupua ma le laoai nei le aso. E molimauina le faamoemoe o Kalitona. Faafetai, faafetai tele. Ia, e le o matou leo i taeao faitauina lea o so matou leo. Ia o taeao masani o le atunuu. Ae ua i pule ma le aso e tasi na i Tumua. Ia, taeao ia o le po malea ma fuli tuaai o Samoa. Taeao le talalelei ua sulugia ai Samoa le malamalama o le ave o ave malolosi o le malamalama o le talalelei a Iesu Keriso ma lana faaolataga. A lea ua tatou oo ai ma le seu ua sao i maamalie, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae a le taeao lenei? Taeao sa moemiti i ai, talo le po ma le ao, aemaise le tapuaiga le Toeaina Faatonu. Le Atua e alofa e momoli mai le matou ola, ma aumai se avanoa matagofie se i faataunuu ai le matou faamoemoe ua leva ona lavasi. Ia, lea i ai le taeao lea ua tatou laulua fetifai ai, faafoi le viiga i le Atua. Ia, o mamalu o lenei aso, muamua atu la ia. Lau tala i le amataga, e mamalu lau aganuu ma au agaifanua pe a faamalumalu le galuega a le Atua. E faapea foi le galuega a le Atua, ona faamalumalu i ai au aganuu ma au agaifanua. Faapea lea o se tala, ia, paia e o lau faigaluega aemaise o le o le papa o lenei aso, ia alo mai o lea o le a taumafai atu Quality. O le a lava se mea o le a mafai i lenei aso pe auau ae le pau tau o le kai galue, le soo le titi ma le au lou fale, ia faamoemoe i lau tofa faale-Atua e malu ai so matou vaivaiga. O le ala lea, ia alo mai le paia o le aufaigaluega o lea o le a taumafai atu Quality, ia na faaaloaloga masani. Ia, Loga, kapapua e se kui o vale i lou suafa. Ia magiga i fale i tauvaga le aoao, e le galo Apia i lona vao. Talofa ma eu lou faikava ma lou faikava. Ai a le amataga o lenei faamoemoe ki le ala o le aka o le niu. Sa e mulimulitai ma e fesoasoani i so o se taimi matou te moomia ai lau fesoasoani, e te le i faatafa. E momoli atu le agaga faafetai, malo fai o le faiva aua lou seei ai le kofi. E lea pe atu se matou tala, ia alo maia lau susuga i le Tiakono e fesoasoani Faatonu. Ia, o lau faatamalii lea. Ai. Ai pele galuega a le Atua. Ai faaaloalo. Ia, faaaloalo. Ia, o le tofa lea o lau susuga le Toeaina Faatonu. Ai faaaloalo. Ai faaaloalo. Ia, o lou gagau lea, Toeaina. Ai maau. Ia, lau susuga Viti, faafetai i lou manatu mai. Leaga o lea, atonu ua e maua le tama lea ua valaau i ai Tolitoli, ia o isi foi ia ua gafa maualuluga. Ioe. Ia ua maua ua e sili i ai, ia faapea po o fea le mea o e faamautu i ai. A o lea ua e vaai mai, o le aiga atoa o tatou lea e faia mea ia. Ia lea ua lea ua e alu i ai. O le la lea, alo mai o lea o le a taumafai atu le Ekalesia. Lau faatamalii lea. Ai le maau. Ai Ai faaaloalo, kai maau. Ia, le tofa lea o lau Susuga i le Toeaina Faatonu. Kai faaaloalo. Ao. Ia, le ua i ai ma lou lagi lea, ia profeta e fai ai. Ia, faafetai ua maualuga le faamoemoe i lenei aso i le kala aofaiga. Ao. Kai, alo. Kai. Kai maau. Kai lea o lau faakamalii ua i ai le lalaga lea. Ao. Kai faaaloalo. Folasia foi lalaga o se titi mai tama. Aso faia foi sa e whakaatua. Aua le finagalo o le Atua. Ao. Kai faaaloalo. Tofa lea o lau Susuga i le Toeaina Faatili. Kai. Lea foi ua i ai le Ao. Kai sisila le Atua ma le galuega. Ia, tofa ma le laki la, le la foi atu, le afe kala. Ai, ai. Ia, tatou le faatasi ma mafuta ai ma le totoina ia Tulia, ia o nisi o pogele malofia. Ia, alo mai se o le Ekalesia i i, ia o lea la kai atu i ai. Ia, o lau faakamalii lea. Ia, lau suka. 500, sua le 500. Ia o le kai lea ua i ai le lalaga lea. Ia, o le tofa lea o lau susuga le toeaina. Ia, le susuga i le toeaina o le tatou itu Koelau mo tatou uso mai Koelau e ui ina le o mafuta mai, ia o lea e maua lea o lo o i le faletua. Faafetai le lagolago mai ua mamalu ai foi le faamoemoe i lenei aso. Mai o lea o le a taumafai atu. Lau faakamalii lea. Ia, faamausa lea ua ke au. Malo le faaaloalo. Paia le aufaigaluega. Ia, lau susuga i le sua lea e 500 tala. Malo, malo le malosi. Faafetai le seu malo i le Atua ma lona finagalo. Kai atu, kai atu le ia lea o le malo. Ia, o fa lea o le susuga i le tiakono toeaina mai Koelau. Ia, o fa lea. Faaaloalo. Lea ua i ai ma lau tukusi. Ia, $1,000. Kai lava. Ia, lau Afioga i le tiakono toeaina o lo o vaa se tasi aua le pulega ma le Matagaluega e CBA o Maka. Ia, faafetai, faamalo le tapuai ma maualuga foi faiva o le tapuaiga i lenei aso ma lo outou ee mai ma tala mai o aao. Ia o lea o le a taumafai atu le Ekalesia i Konikoni. Ia, mo te alofa mo le tapuaiga. Sa mafua. Na osi le feagaiga o Konikoni. Ae la maea o Koliata. Alo. Lord, Lord, paia o le Ekalesia. Ia, lea o le malo. O te akoga, tua. Ao. Ia, o fa lea o lau susuga i le tiakono toeaina. Ao. Ai. Kai le maau. Ia, o i ai ma lou pasese lea. Ma foi falalakai. Ia, $1,000. Ia, ka o lea tatou te mafuta ma le tatou toeaina faaolioli mai Kuisalani. Ia, se mea tatou e masia ai le masina fou lea fa i ai o latou, ia o le toeaina ua leva ona seei i totonu. Faafetai atu Fiu, faafetai i le tuuina mai maualuga lenei faamoemoe ina ua e mafuta ma faatasi ia te oe le uso vaeatu lau fetalaiga, aemaise foi o lau afioga i le Tiakono Toeaina. Ia, alo mai o lea o le a taumafai atu lau faatamalii lea. Hai. Hai faaaloalo. Ia sa kuloi, e tala na koe o le au kusi o le Matagaluega. Ia alo mai lau susuga i le faafeagaiga. Ia la lau fai atu lau faatamalii lea. Faafetai atu i le paia lea o le Malo. Ia, tofa lea o lau susuga i le au tusitusi o le Pulega o le Matagaluega. Sai, sai, faaaloalo. Ia, o lou pasese lea e oo i le $100. Ia, failautusi o le tatou Matagaluega, Pulega, Pulega. Ia, mai o lea o le a taumafai atu Ekalesia nei. Faafetai tele i lo outou manatu mai ma ua maualuga ma makikia ai le faamoemoe o lenei aso. Tau faatamalii. Faafetai faaaloalo. Lelei. $200. Faafetai atu i le lalaga lea. Ia, tofa lea o lau susuga i le faafeagaiga. Ia, o pasese lenei e $600. Ia, ke oloa le tatou pulega, tatou pulega lau susuga i le alii e. Ia, mai o lea o le a taumafai atu o lau faatamalii lea. Malo le malosi. Ai. Matua e $200. Ia, o ia, o lea. Ia, o ka lea o lau susuga i le faafeagai. Ma le faaaloalo, fai maau. Ia, o tasi lenei e $200, $500, $600. Ia, ua sala. Ia, leaga o oe o le toetuua o le aufaigaluega i le CTA. Malo le galue. Ia, o le vai o lea o le a taumafai atu, talitonu se mea talofa mo lau susuga. Tau faafetai. Kai atu le ia lea o le Malo. O le sua ka sua le 200. O fa lea o lau susuga i le faafeagai, susuga Tuisolo. Tusi lea e $500. Ia, le susuga i le faafeagaiga ia Iakopo Ropati. Lau faafeagai. Lau faafeagai lea. Ia, ua i ai mo le malo lea. Sao, kai le faaaloalo, kai le maau. Ia, le susuga i le aoao ia Harry. Ua foi nisi vaega o le Ekalesia, ia tatou te le o mafuta le Ekalesia, ae le mafai ona faagaloina leaga o le aufaigaluega o lea ua tatou mafuta i lenei. Ia, tofa lea o lau susuga i le Ia, tatou pusi le $300. Ia, Meona, e lelei lava le tofu ua iloa, vaeatu le susuga o lau susuga sa tupu i Matonu. E feafili atu po o i ai nisi faifeau o nisi le matou vaai, ia e lelei le faamanatu mai matou te le o le a ese ma le vaega. Ia Falepo Tuisuga, ia faatasi ai foi ma se tasi o aoao o le Pulega o tatou mafuta ia Tiafau Vaega ma le agaga faaaloalo. A lava le faasoa, ia, talia ma le faafetai. Aia pe ana faapea vanao mai a sa foi mai la. Ia, le tofa lea o lau susuga. Ma lou pasese lea. Aua sa fagu le pepe. $300. Ia, e ui lava o lou koko le laumua i Malua, ia leaga o lupe faalele le tatou pulega o lo o uta atu maukau aua le galuega a le Atua i totonu o le laumua i Malua. Ia, o lea lava ua oo i ai le faasoa a le Ekalesia, a le pulega a le Ekalesia, ia, le susuga ia Nepo, ia, po o le afioga foi i Laputasi, lau ua makai ae alu fai le finagalo o le Atua. Malo, malo, tofa. O Nepo. Ia, o ai te mai foi 300 le ao lea. Ia, susuga ia Sa, o au ia Sa, ia, tofa lea. Ia. Ia, ia, ma te kuki e $300. Ia, o lea o le a taualuga i le matou tama. O le sili lava ua matagofie lenei aso Falao. Fono ma le manino i le molimau o lenei aso ma le lauga. Talafeagai lava ma lou valaauina. Ia, o se upu foi a le paia e fia avatu pea i ou tafatafa. O le galuega ua valaauina ai, e le o se taaloga. E le o se tugalaa ua toai moe ua fili vaa. E E le o se fau foi ma fili ma se faamoemoe toe matala. E le o se sega foi ma faalele ma se faamoemoe toe faaifo mai ma ni mala. E le tui atu, faafetai. Faafetai i le talia o le valaau atu o le Ekalesia i Korinito ua matagofie ai le aso ma le faamoemoe. Sa lilo se manatu e tatou te vaai ai i le aso faapenei ma le matagofie. Alofagia e le Atua la lua galuega fou. Taga faatumu e le Atua la lua utu, le agaga ma le mafaufau. Ia, e faafetai ai ai faafitauli i totonu o le tatou galuega. Ia alo mai lau susuga. Alofa atu mai lea. Ia, lea ua tai atu le ia lea o le Malo. Ia, tofa lea o lau susuga i le faafeagaiga. Ia tele le galuega. Kaioa lava la kaioa. Taufata ma tuutauso, kaioa lava la kaioa. E ua malie o i le fulii toa i foa, ae atu e le faga i tua. Kaioa lava la kaioa. Malie toa e lau talaga atoa. Kaioa lava la kaioa. Faafetai le teu, faafetai le silasila i le Atua ma Ia, o laki lea o lau susuga i le faafeagaiga. Sao, sao, fai le faaaloalo. Ia, o pasese lea e $1,000. Fai. Ia ka galuega ia o lo ka he tuala tua. Ia, tua mau. Ia, kai ki fa mo mo le lava fa so koria. Ia, ua. Le matiko le loko le loko. Au e kalimea la i le le fa. Ia, Maria pau nei, kai ka lua o le, ia ko le mai le, ko le o le ko wa. Ia la ga ya ko ka ko. La le ia ko. Ia, ko fa le lo ko. Ia, ko si le mo la. Ia, ka tu ko bra. Ia, ko fa le lo. Ia, ko fa le lo. Ia, ko mai ia pau. Mai ia pau e, lea, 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 mai. Ia. Sau e mai ke kusi ta. A so se kusi. Ia. Peu, o le faasoaso atu Ofiso, leaga o lea ua sau ia suafa o aoao, a o lea la e i ai le aoao o tauao i o taitai lea na aumai nei, ia na o le kona lea ua taunuu mai a le isi. O ia, lea la ua i ai, ia faafetai. A o lea mea fiafia laulia au ke loa, a o fesoasoani atu i le tatou polokalame. Oi, Fuimogo, Kamemeu, faamolemole. Ia, koe o fiu, koe o fiu, o ngai, mai whai lau mai o le, o le Which one? A mea sola, sola oe le msau. Ia, mea sola. Ia, kai whalor. O ia i whai lau pe ua pau lea. Ia. A o ia ia o whao i oliga. Ia, koe kasi a lea ua faamanatu mai e failokusi o le pulega faamolemole Kaveuveu ma Lafiso. O le failauga o le Metotisi lea e malaga mai ma le poge. A koe kasi a le failauga a le Metotisi le faamanatu mai e le Failautusi o le Pulega. Sa talafeagai faamolemole Veu ma o faamanu e malaga mai loma le pogi. Pe a talafeagai ma le finagalo. Ia koe pau ngā ngau malo lea. Ai loa lau susuga i le Failautusi o le Pulega. Palemia. Ia foi fale lau aufaigaluega. Ua api le uli i le tatou faamoemoe. A o lea ua maua i moega le saunoaga po o le fetalaiga Kaveveu, o le faigofie o le galuega, tulai mai le tiakono lea ua saunoa mai le koko tiakono. Ia tulai ane la i luga le tiakono. Ioe, faigofie ai le tatou mataupu. Ae amata atu ia au e matua. Ia. Ia, faafetai. Ia, Se le lagalega fua mai le koga o tilotilo atu i ai. O koga ia ia. Ha? Le e sao ia, le foi ke molimau na sau ma taimi. Ia, a maua malala i lalo e faigofie ai si a tatou amio. Ia masalo la lea ua ia le fetalaiga ia Faalafi, leaga lea e le tua atu toeaiina. Mai se ia Faalafi. Ia. Ia. Koe la o tiakono tiga la, leaga lea e sau tala tiakono. Ia, o tiga, o le tiakono tiga ia Papa. Ia ma le tiakono tiga ia ia Fofoga. Ia, a maua loa ma talia. Ia, faafetai Pule. O Gasu, o i le uma. Ia, usi mai le ao. Ia, tiga ia ui. Ka le tiga e le fai o ke e te atu. Ia, ui ko fa le o tiga. Tiga. Ia, faletua Suisala. Ia, Leio. Taku mai o. Kai. Ia, Simeona, momoli tele atu le agaga faafetai o lele e kaue le mamalu o le Ekalesia, e le mafai ona faamaloina lenei alofa ma le agalelei e ala lenei nofoaga ma matou faaaogaina. E le o se faamatalaga, ia e le tupu mea i aso uma. Manatua pule le manatua faalaeo. Ia, o le fai o taifo le Ekalesia lou agalelei ma lou agalelei. Ia, ua mafai ai ona faatino lenei faamoemoe na amata mai ai le aso Lulu e fai mai le aso. Ia, atonu lava e tau tau atu tau ane ai sau tou matau, se mea ua tau fai ai le Ekalesia i vaivai. Ia, e tau tali ai lo outou agalelei e ala i lenei nofoaga ua matou faaaogaina. Ia, e lalaga lea le tapuaga. Ia, na sea ma le Ia, le foi lea lalaga. Malo. Ia, ia, foi nisi mea fai o le galuega ma. Ia, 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 ia. Ai, malo. La faku oi kenge la loko e whamahamo mai a konga le loko. Te lengi lea e uta whakauā mai tisi. Ia pei a o maua i lau saunoaga i le fofoga ma le au tutusa o le Ekalesia, e faatauneise le mea lea ua moe le ma Ia, gasea. Moi le agaga faafetai ma le faamalo i lo outou manatu mai. Ia, o le seleni lea e $1,500. Ai, ai, sia malosi. Kai whaloalo. Ia, e ui lava o se matafale a le matou Ekalesia, le tulafale o lo o galulue, ia, e maeu foi le alofa o lenei tama fanau ma totogi o galuega o lo o galulue ai, ia, ua alofa mai ai ma fesoasoani mai e ala i le fuafuaga sa fai ai ma faavae ai le matou Ekalesia i le hola i le Aulokopili. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i lau fetalaiga fou. Le foua. Ia, lea ua momoli atu mai lalaga i lua ma lau $1,000 lea. Ia. Manuia le Atua i lau galuega ma mea o lo o. Ia, ia, ua i ai le $1,000 lea. Tai. Ia, o manatu o lea ua tatou oo mai i le siui o lenei aso ma le faamoemoe. Faamalo faafetai i le onosai. O faalologo foi ia fai mai taeao pei ona faaagaga le afioga i le tiakono lea ma, ia, e leai o lea lava o lo o taumafai pea, e le o se isi itu, o lea lava o le faasoa lea ua fai ai. A ua oo ua saunoa lau susuga i le toeaina, o le usuga Saint Mary na fai, e muka ai aua ne i toe faia. Ia, o lea a vaai atu e le usitai ia te oe, ou te le iloa la po o le a le ituaiga mea lea e... Ae ui lea, ia, o le a taumafai atu pe tolu pe lua tae pusi pisupo, ia i tau atu fai tau i ai. Alofa i nai Ekalesia toaitiiti. Ia, o ba ko ko ka fale ma lau pisupo, ia, o tau i ai i le afiafi ma le faamoemoe, le la lea. Ia, le la, fa fa pisupo tatou tulaga. Faafetai tele i le faaaloalo ma le maualuga e pei ona agia le taeao. Ia, ua tele ai foi le faasoa a le Ekalesia. Ia, e oo falesa a. Fai ma se pa i o ia Taifoloi. Oi, ia, oi, lea na ku mai ni ku lea o kai le se mo tau. Ia ka ma ku ko ko lea o mo mai ia ko mo le. Ia lo. Ia, o lea ua ou silasila mai ai i le faaaloalo lea e ala i le mea ua tau faamalamalama. Ia, sa matou talanoa ai i le mea lea o tulaga maua na taofi i le toeaina, ia lagolago ia ia le aga, ia e ui lea, ia e fiu lava le mea e tauvaga le moa e ioio lava leaga o le aganuu ma le faa-Samoa. Faaaloalo, faaaloalo. Ia lenei aso, ia malie ia lau susuga i le toeaina. E aoga foi mea faapea e avatu se i tau talamasige ai Professor usu mai ai le pulega ma mai ai lenei afiafi. Pea la lea lenei aso, ia, faamalulu atu, ua alu le aso faaautuase. Avatu foi mai malu puega lenei aso i sau tou silasila le tau, sau tou mai. Ia, ua fuafuaga o lenei aso ma le faamoemoe, talitonu lava le taofi. Ia, o i ina le tofa faale-Atua e malu ai so matou vaivaiga. Lenei aso ma le taliga o le sua, talofa ua le talia lau tautua. Ioe. Faaitua ua taumafai ai le Ekalesia i tua i aoao ia ma paia o le Ekalesia, ia ua pau le foai paia a le Atua. Lea ua taumafai ai ma ele lenei ituaso, ia matou faamalulu atu. Mai lava i ai se pati ua sala lenei aso ma se matou tala ua laavale. Ia o lo o silafia e le Atua le agaga fia fai mea lelei ina ia iu manuia le faamoemoe o lenei aso. Lenei aso pe a tatou taave ua ma le fileli, ia, ia latou maina lau susuga i le toeaina, susuga i toeaina, ia, ia aua ne i masamasala le lagi pe alu au i lou soifua. Aua pea le tofa ma le Atua, ia aua lo lua valaauina. Ia faapea foi le paia o le aufaigaluega i le au mafoki, ia, ia. Faapena ona foai atu e le Atua le maua tele aua le galuega fita, ia maua pea ni agaga tetele aua le feau ma le galuega a le Atua. Ia, liliu mai le itu aua le paia o le malu, pau o le malu i tatou Malou, aemaise le Totoa ia Tumua ma Pule, ia, ia maua le tofa faale-Atua, ia maua foi le faaopoopoga aua aso faapenei, ia aua fafo ma fale, aua lo tatou puipui tutu ai, le aganuu ma le faa-Samoa i totonu o nei atunuu ese o lo o tatou i ai. Ia, liliu mai le vaiosina i lea itu, aua le Ekalesia alofagia nai o matou tina matutua ia e taputapuai atu. Ia, alofa foi le Atua, susuga i alii aoao nei, o e sa tuuaimau i galuega ma vaavaai i le galuega. Ia, lea lava ua taumafai palau e leai se mea o faaletonu. Foai foi e le Atua lo laua soifua laulelei, maua le agaga, maua le lauga e lagolagosua ai le faifeau, ia ma le galuega, ma le upu lava e pei ona apoapoai. Ia tumau lenei mafutaga e oo mai le oko, faamatala le oko. Ia la lenei aso, ia faata'i laia ma so matou leo, manuia tele le paia i afioga i alii toeaiina, ia toeaiina, ia toeaiina, Iakobo toeaina, afioga Fiu. Ia ua matagofie lenei faamoemoe i lou maliu mai ma tala mai aao. Ua taliga lava e fia logologo le paia o Aiga Kalua, aemaise foi o lenei aofia i taimi e te lauga ai ma e faasoa mai ai, ia maeu le tofa tataa atu a le Atua ma oe. Mea na o lea e moomia ai lalo nei, e sau e fai aoga a matou i lalo nei ma tulaga o le tatou mafutaga. O le mea la lea, ia alofagia foi le Atua lau susuga Komaga, oo pea le malosi i le tino ma le faasiligamalosi i le agaga, ia aua le Atua ma lo outou valaauina. Ia i paolo ma gafa o lenei aso e malu ai le tapuaiga ma lenei faamoemoe, ia totogi manu ma ia alofagia e le Atua tatou tatala i lenei afiafi, tatala le filialii, ia o i lagima. Pui ma le maagao ma le maa faalavea ao, ia alofa le Atua puipui o kou ala, ina ia taitai atu i nuu ma aiga, ia maua se malologa lelei i lenei afiafi, tatou ave le viiga i le Atua. Ia ua uma se matou upu. Manuia tele lenei afiafi ma le faamoemoe. Ia e le paia faatafafa o le Maota, vaeane lava le taliga o le sua i le susuga i toeaiina aemaise le aufaigaluega o lenei aso. A o le tulai atu i le aso, leai e le o se mea e fou nei. O le mea foi ua masani ai ia tu ma aga a le atunuu i aso faapenei. Faapea lea o se matou faamatalaga, ia lau Afioga i le Malotoga, Afioga Fuimaono, lea lava ua au ai kumukumuga lau faaaloalo i le aso. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga ma le paia i lena itu o le Ekalesia. Ae faapea so matou tala, mapu ane ia fage ma lafo taula malolo. Ia, ae e le mafai ona tulai gugu le pulega ma le Matagaluega i le aso. E le mafai foi ona tuua faapoevaga le tatou mafutaga. Ona faapea lea, ia na sina 5 minute lava lena, tau lava ina ou liliu ane i le pulega ma le Matagaluega, ia se i saili se tautai e momolia upega i le tai i le aso. A alu alu suaga le vaatele o ai o le a tasi ai, ia ona faapena lea ona matou toe afe atu. O sa matou tatalo atu lea ma le agaga faaaloalo i lenei aso. Ia le paia o le tatou pulega, ia o aso lava ma le filiga, o aso foi ma le mataigatila. O aso na ao ai Samoa, o aso foi na totofi ai Samoa. Ia o le aso, leai o lea ua ou amatamea, o lea ua ou laga faatau i lenei aso. Ae i ai lava se agaga maualuga i lenei aso, o le a faale-Atua lo tatou aso, faafaigofie, ua leva foi ona faaaogagase le aufaigaluega. Faapea lea le tatou pulega, tapuai mai ae lafo mai a le tou faatuatuaga, ia ou te momolia se tatou faafetai i lenei aso. Faapea lea, pulega e, ia aumaia se tou faamanuia. E ui ina tasookuli a Pogia, leaga o le faiva alofilima lea o le tiakono ma le aoao ma i tatou o tuavae aua le tala lea. O le puipuiau ma fuamalu ma le tausi vaatele. Ae ua manatu ua api le uli i le aso, ua vela foi le fala. Ona ou taofi lea le tatou pule, leai e le tau faamatalaina tootoo o lea e leoina le pulega. Afai e tefa le tauala e tusa ma so outou finagalo ma la outou faautaga, ia o le a ou faia se tatou tali e tusa o le fesiligia o le tatou pulega i le aso. Pogia, ua ou manatu lava o lou asa mamao mai lalo i Camp. O lou momoo e te fia taele le vai lea ina ia e mama. Pei lava o le upu o lenei aso. Ona ou taofi le togia, o lea e olo le fua ma le pao o le maualuga o le tatou pulega. A o le tatou pulega foi, o lea e i ai tootoo faitauina o le atunuu. E ui lea, tau lava ina afe ai sau faamatalaga, leaga o le poula ua tetele, o le aso foi ua maualuga, leai lava se isi e gagana faatama aua le aso. Ia, e ui i se moomoo faalupe o Gaumati, Togia, leaga o lau faitau lea faamatai. E asa loa le matai faatau ae le lauga o le matai e handicap. Ia, ona faapea lea o lau tala, o le a matou tapuai Togia. O le a lafo atu le matou faatuatuaga, sau laia na folau. Ae a au a au ua loloto le tai, manatua la matou tapuaiga ma le tatalo atu. Ia, o se tala lea, ia alo manu le faamoemoe, ia lele malie le tia, maua le faautaga, ia, aua o tatou tama ia, maualuga lea o le tatou galuega faatiakono, o le tuavae ma le tautua i le tala lea. Ia, o se matou tala lea, ia, sagai ane ae o le tai, utupupuiga le faautaga, lele malie le tia, ia manuia lau lauga. Faafetai. Faafetai matua. Lea ua maua atu lou finagalo. Lea foi sa e taua le aso faapea ou te faatau faatau ae uma foi ou te le au i le lauga ona ou tau lea o au o le handicap. Lea ua ou manatua ai lea o le osigafeagaiga talu ai. Lea sa foi sa e laga faatau, laga faatau, ae na uma foi, ia e te le i lauga. Ia lona uiga e te handicap foi. Faapea lea, faafetai i le tou faaaloalo. Ia. Manatu o lea ua tasi le faatau o le tou pulega i lau tofa Togia. Ia e manatu foi, e ese le faaaloalo o outou i toeaiina. O lea la ua faaaloalo atu ia matuavao i lau susuga i le tiakono mai Laloitema, a o le toeaina o le tou pulega. A o lea ua ou tu atu, e a la? Ia. O e te faaaloalo mai la i le toeaina o le tatou Matagaluega. Ia. Aua o lea ua faaaloalo ia le toeaina. E te faaaloalo i le toeaina. Faafetai ia lea ua maua atu. O aso a faapenei, pe matua pe laitiiti, e tusa lava le aso e tasi ma aso e afe i le faga. E faapea lea, leai a tutupu lava mea i o lena itu o le tou pulega ma lena itu foi o le tatou Matagaluega, leai e matou te tapuai lava, ae na ona matou o atu lava e avatu sa matou faamanuiaga mo outou. O le aso la, e pei ona ou fai atu, ia se aumaia sa tou faamanuia ua lava foi lea ua umi le tatou galuega. Ana ou fanua ta te alu a le aso nei o ta finau. Ia ana faapea lea, ia lele malia lau tia. O le a tapuai ia sini tu ia manuia lau ia lau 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 fetalai. Faafetai mo faamanuiaga o lenei aso. Faafetai i le tatou Matagaluega mo faamanuiaga. Ia, saunoa ia. O Samoa ua uma ona faafanua. E leai lava se vave na te toe paopaoina faatupe o taulafoga, pe na te toe taumotoia faafoemagau. Faigata o Samoa ia o le aomamala. I ona atufolasa, aemaise o ona taeao popo ma ona aso faataotooto. Pei foi o lenei aso ma lenei taeao, taeao ua osi ai le feagaiga a le tagata soifua ma lona Atua foafoa. E gagamu lava la le taeao ma le aso lenei i le magogi o tu ma aga faale-Atua. A o le poloaiga lea a lo tatou Alii ae le i afio ae i le lagi, ia outou fealofani. Togia, ui lava o lea ua taoto aulape i le tou pulega, ae matou omai se i o matou molimauina le aso ma le taeao lenei ua osi ai lau feagaiga ma le Atua. O atagia ai tu ia ma aga faale-Atua o le nofo fealofani. Togia, e leai lava se isi tu ma se isi aga e tau ai le aso lenei, ma viia ai le Atua pe afai e atagia ai tu ia ma aga. A o le manatu maualuga, e atagia pe a e faapea mai, o le a e tapuai. Ae lafo atu i le tatou Matagaluega e galulue aua lenei vaega o le tatou. Ia o le pai atu lea Togia ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. A foi o le aso, o lea ua atagia i le potopotoga o le tatou Pulega ma le Matagaluega, o tatou fealofani. Ioe, a foi e le tatou fealofani aua o lea ua ta nofo faatasi. Faapea lea, finagalo malie mai le Matagaluega, la umi lenei aso, ae faapea, se i aumaia la outou faatuatuaga, se i ou tautala tasi lava i lenei aso. Lea ua tele mea a le tatou Pulega ma le Matagaluega o lafo atu ia outou matutua, a matou tapuai matou e laiti. Faapea lea, ou te vae mama i le aso lenei e fai le tatou faafetai. O sau toe faasoasoa atu lea. Ia, faafetai Togia. E lua lava mea na ala ai ona ou manatu ou te auai mai. Muamua, se i molimauina le aso ma le taeao lenei, po o fea o i ai la outou tausi vaatele i le tatou Matagaluega. Lua, o le susuga ia Falao ma faletua, lea sa e faafofoga o fetalai ia o foi foi ia, o Kalo le Magao, ia po o le afioga foi ia Fuimaono e pei ona e fetalai, e suli mai ia Salamasina. Lea e omai ai Fonoti ma le tupu o Magutia. O Salamasina, lea sa e faafofoga, o le alo o le Tuiaana Tamalelagi. O Tuiaana Tamalelagi, o le atalii moni lava o Safune. O le ala lea o lou tau tata atu. Peitai, e tumu lava i le faaaloalo. Leaga o lea e ee le tama o le Matagaluega. Na ona matou omai e faamamalu lo outou aso, ma molimauina le aso o lo outou osigafeagaiga ma le Atua. Faapea la le taofi, o mama na. A matou tapuai ma le agaga malie. Togia, a maua sau mea, aumai se ta mea. Manuia le tau lauga. Ia, faafetai. Na ou fia piiama atu lava i le tulaga lena. Afai lava ua e manatu i se tulaga faapena, maua sau mea, avatu sau mea, leai ua tau faapena atu foi sau faamatalaga. Ia faapea lea, ia tapuai mai lava manuia, ae faafetai mo le faaaloalo. A maua la sau mea, ia ua la avatu sau mea. Ia, leaga o lenei aso, faita leaga o lea tatou te mafuta ma tatou uso i le kisi faasimoti, e faapea lea, leai matou te le aluloa, ne i faapea ua le amanaia atu lo outou susu mai ma talao mai, ia aumaia sa tou faamanuiaga. I lou ava tele ma le faaaloalo, tulai ai ma le agaga maualalo lava e fai ma sui o le Sinoki lea na ala atu le fetalaiga ia Fiu. Ia, e maualuga ai foi lea itu o le feau ma le galuega. E taliu foi ae popoe leaga o le aso ua auauti tele. Ioe foi ma talitonu, e ai lava se poto, leai se vave na te seu i le lavelave lupe o le vaketea i aso faapenei. Matagofie ma maualuga le aso i le vaavaai. Aua o lele ua malutau e ua sootuli foi le faata o le Maota. O le aso foi o le aso o le Atua. Gafua i le Atua o le amataga ma le gataaga o mea uma, o le Atua ia. A o le faataumatau mai le paia o le Pulega vaeane le maualuga o le Matagaluega Togia, faafetai tele le faaaloalo. O lea ua seu tapuai tootoouli o le Pulega ma le Matagaluega i lona aoaotetele. E faapena foi so matou lagona. Pau lava o lea, leaga e i ai lava faitau o upu. O lea e maua e mama'i la outou pulega. Afai e faamaia, e le fai maia le galuega. Fea o i ai le fautuaga? Ia, a o ou mama na. Manuia tele le maleleaga ma le saunoaga o le tala. o lea o le a e momolia, aua le paia o aiga galua, le lupe faalele, aemaise o le paia lasilasi o le Ekalesia. Ia manuia tele le saunoaga ma le fetalaiga faaaloalo. Faafetai. Faafetai atu lava i le susuga foi i le Simoki, ia po o le failauga foi o le Faasimoki. Faafetai i la outou faaaloalo. Ioe, ia pei ona outou maua foi i lenei aoauli, ia na ona tau lava e handicap, ia ae le handicap. Ae faafetai mo le tapuaiga, lafo maia la outou faatuatuaga. Ia, a po la kau se lou sa. Ia. Ia, talitonu foi lenei aso o le aso o le Atua. E o au nei, o au o le Vaisigano, o lea ou te sau mai Samoa. A o lea ua matau i le faatau i lenei aso, ia a fua foi na i ai le isi itu, saumagi oe, saumagi, ae saumagi afaese au. O le a la sou finagalo, aua o le pulega lava, e taitai ai foi oe e le toeaina i le tou pulega. A o le a tāu sou finagalo, ia aua e tatala loa alavaa toe foi au i Samoa. Ia ae faafeagai lava outou ma le paia i le Matagaluega ma le aulotu. Ia, O le a la lou finagalo? Lea ua maua atu lou finagalo i lenei aso ma lou faapai mai. Faapea lea, ia tapuai maia lau Afioga i le Tiakono, o le tama matua foi i lenei aso. Leai, ou te talitonu lava e te manao i sou pasese e toe foi ai i Samoa. Faapea lea, e le afaina lea tulaga, ae a maua se mea i lenei aso, ia o le a avatu se tupe e te pasese ai i Samoa. Se i fai lava lau tala lea, ona e lauga ai lea. O le tala e fai gataifale, e papale loa se tautai se mafua ona faatue lea i le Atua. Aisea? Fiafia o le a maua le i'a a le matai ma lona auaiga. A oo la ina toe taliu i fanua le faatautai, ona faapea lea i le autaliuta, Tautai ae, malo le tautai, manuia ou faiva i lenei aso. E faapena la le aso lenei. O lea ua tatou faatue faatasi ma le tautai i le Atua, ona ua iu ma le manuia le faamoemoe. Ia manuia lau lauga. Faafetai Vaisigano mo le faamanuiaga o lenei aso. Ia tapuai maia. Ia leaga faigata leaga o lea e susu mai le fofoga o le tatou Matagaluega. Ia lau susuga Saifoloi ua tapafua lou suafa, leai matou te le laaloa i lenei aso. Ae matou afe atu, ia, po o fea o i ai le tofa i ina. Ae finagalo ake malele i lenei aso, ia e faapena foi ona matou tapuai. Saunoa foi nisi o touli o le tatou Pulega ma le Matagaluega e lafo atu le faaaloalo. Ia, lea ua e afe mai, ia, faafetai i lou manatu mai Togia. Ua maitaua e le fai faamuua le tatou galuega nei. E taua tatou omai lolo i le mea tasi. Ua manatua ai lea o le tala foi lea ia i te ua ou paoa le mea na e te manao ai ina ua faaaloalo le Pulega ma le Matagaluega i lau fetalaiga. Ia o le mea lea o taua o Esau ma Iakopo. Faapea lea o lou lagona Togia e faapuupuu ai se manatu o lenei aso. Ia, lea ua lafo atu le faatuatuaga, a matou tapuai atu. Tatalo ia i ou faiva manaia ina ia manuia le lauga, manuia le tia. Ia, aua foi e faigata le maau ma le toga lea ua faitau faafetai ai i le maau a le Ekalesia, aemaise ai o le faamanuia lenei aso. Ia, o le toe atu lea Togia ia manuia lauga lenei aso. Ia, faafetai atu lava i lau susuga i le fofoga o le tatou Matagaluega. Ioe, e pei lava o aso faapenei, a outou saunoa mai lava ma faamanuia mai, e faapena foi ona manuia le galuega, aua e le sili lava le ta'i tapuai. Faapea lea, faafetai mo le faaaloalo i lau susuga i le tatou fofoga o le Pulega, o ia le Matagaluega. Ia, toe tasi lava si vaega lea ou te le i oo i ai. Ia, lau Afioga i le Tiakono Toeaina, o le aso lenei, leva ona ta moemiti i ai, leva foi ona ta fia pese, aua o lea ou te iloa, e te le i faafofoga lava i sau pese. A lea na faapea ai lou soo manatu i lenei aso, e ta fia pese, se e faafofoga pe lelei sau pese pe leai. A paulua, ia la tuu, ae a lelei, ia la fai ai pea. Pea, lau Afioga i le Tiakono Toeaina, ia, o le a sou finagalo, a e saunoa mai lava o le a e malele lenei aso, ia o le a faapena foi ona lafo atu. A o sau faatumatau atu lea lau Afioga i le Tiakono Toeaina. Faafetai atu Togia. Ia, pei o lau fetalaiga Talimutasi. O lea ua matau atu ua faataumu'a ma vaai mai le sa, o lea ua uma ona e sasa le masugu o le taeao. Faafetai tele i le tatou Matagaluega ma le tatou Pulega. Ae togia o lea ua matau atu ua tasi le faatau a le tatou Pulega ma le tatou Matagaluega, aemaise se faaaloalo i le Sinoti. Ua saunoa foi le Failautusi o le tatou Matagaluega. Pau lava lea o lau talosaga na o le tatalo lava, ua ou valuvalusia aa o le fau. O fea i ai lou finagalo togia? Ia, e eseese aso. Pei ona ou talanoa atu i le tatou Matagaluega faapoipoga, maliu ma nisi mea, lafo atu. Ae pau lava lea o se vailiu ou te tatalo atu ai, o aso faapenei leaga e i ai se tala tiakono toeaina e tatau ona tautala ai i le aulotu. Ae a mafai ona e fetalai i le mea lea, o le a ou tapuai. Ia o lau tatalo atu lea Togia pe afai e tusa ai ma lou finagalo. Ia, faafetai lau Afioga i le Tiakono Toeaina. Faapea la e fai mai loa, ia, alo ia fai le tatou lauga. A o lenei aso, e tumu foi au i le faaaloalo. Ioe, tele lou manao le ia, ae ou te manumanu foi i le upega. Faapea lea, e pei ona e fetalai ma e saunoa, e leaga e i ai mea e au i ai le matou tala i lenei aso, e i ai foi mea e le au i ai. Ona faapea lea, ia la a le au i ai, ia la le atoa le tatou lauga o le aso. Faapea lea o se matou tala, Toomaga, alo i gasisi faamanusiga le atu o le taeao. O le a matou tapuai, a o mama na, e lele malia lau tia, ia manuia le lauga i lenei aso, a o le a tapuai Togia. Faafetai, faafetai Togia. E le tau fesiligia lou tootoo pe a oo ina popo aana. Leaga e i ai lou pou i totonu o le faleaoga. A tuu foi oe e Talimutasi, leaga o e te agaia le Tuiatua la, le Tuiaaga la ua avea ma ao o le Malo. Ana fesootai lena le tatou mataupu lena. Faafetai o lea ua e le vaai i lau amanu ua e vaai i le faamuli o atu, lau faaaloalo. O le faatau lava o le lauga lena a le tatou Pulega ma le tatou Matagaluega. E le momoli tele atu le agaga faafetai Togia la outou faaaloalo. Fiu. Ia, ou te le seetia le malu taetaeao. Ua maualuga le faamoemoe ua e tofa i le ala ona o le momoliga o lau taulaga. Ae le avea lea o le ta nofo faafiafofoina aua lo ta faiva alofilima. A oo ina saofafai tama o le Matagaluega i lea Matagaluega ma lea Matagaluega, o le ta faiva alofilima lena. O le mea la lea, ia, o fea o i ai lou finagalo Fiu, ia, ua manatu ua maualuga lenei aso ua e vali mai, ia, le la itu o le vai ma le la itu o le Matagaluega o lo o e nofo ai. Faamalo faafetai Toomaga, vaeatu le tala lea. Paia maualuga o lenei taeao i le susu o le aufaigaluega ma le mamalu o le Pulega ma le Matagaluega aemaise o uso a Malo. O le maualuga lea o le taeao ma lenei aso. Toomaga, o le mea pito sili ona taua i le aganuu faa-Samoa o le faaaloalo. A amanaia foi ita i se mea, e lagona le loto maualalo i luma o le Atua. O le mea lea Toomaga, e le o po se lilo i lenei aso. O au ou te lavea i fale. O le toatele foi o le aulotu la avatu le paia o le Ekalesia, o aiga. Ia e le Toomaga, alo ia manuia le tatou taeao matou tapuai ma le agaga faaaloalo. Ia tele malie lau tia. Faafetai Fiu, faafetai le faaaloalo. O le taimi ia ona saunoa lea o le tou tama o le tatou Matagaluega, aemaise foi le susu mai le susuga i le Komiti Faatonu o Mataupu Tau Aufaigaluega a le Matagaluega Vitoria, lau Susuga Viti ma le Susuga ia Simeona, taualuga ai lenei aso, ae tapuai maia. Lauga, maga. E i ai lava le upu e masani e le aia moo i liu o vaa. E le feagai foi vigi ma tapaga. A o sina vailiu lea lau susuga Falao ma le faletua. se taimi taape le Matagaluega, taape Paolo mo gafa mo ou aiga. A o se tala i le tiakonotoeaina, ia faifaimalu oulua faiva. Faamoemoe i le Atua le galuega, taitoalua ai le galuega, manuia ai oulua faiva. Ma saili i lalo e maua ai malo. O le tala, ia manuia tele le lua galuega feagai ai. E le faigofie atunuu nei, e leaga e le ni nuu mavae. Talitonu lava ua nuu i le Atua ua matua ai. E lea, Palau, ia loto tetele i le galuega e tele ona faafitauli. O se tala lena. A talo le magao, se taimi o liliu atu i lou tootoo ma lou fue. Pau lava lea, Faamatuainu ma Taufiso, lua susuga i aoao. Le afioga i Tiakono ma le paia o le tatou Ekalesia i Collagen, e le toe i ai se taimi. O le O le faalupega o le tiakono o le poututoa o le galuega. So o se fale o tupoto i Samoa e i ai lona poutu. A oo ona agi matagi ma faia poulalo, e tu lava le poutu lea. O le mea la lena e ala faalupe o le poututoa o le galuega. Tiakono, lau faiva o le filima lena o le tautua. Ua tele mea tutupu i le galuega. Tele mea e tutupu i ekalesia ma faifeau. A lea na saunoa le susuga i le toeaina, na ua sopoai. Ua sopoai le tautua ma le galuega a le Atua. Pau lava lea o lau tuualalo ma lau faatautaulemau, susuga i aoao ma le paia o le ekalesia, o i lalo e saili ai, o i lalo e saili ai le aulotu ma ia maua le fealofani e fai ai le galuega a le Atua. Aua ai, aua le faamasino le lauga a le faifeau e le se mea na tatou. Pau lava le mea o le faaaoga le lauga a le faifeau na ala ai ona totofi e le Atua e folafola le upu aua Ekalesia. Pau lava le mea tatou tautua, tautua. E aumai e le Atua le tali o le tagata tautua i le lotu. Mai lava le 40 tausaga o faataamilomilo e le Atua lona nuu, mai Aikupito seia oo i le nuu na folafolaina, uma ona tapena e le Atua o nā mea. E oo atu i ai le nuu o le Atua, ua uma ona i ai mea. Faapena le soifua tautua. Tatou e tautua i le Atua ma le faamaoni, oo mai i le Atua faamanuiaga. O le tausiga o le faifeau, ma so o se faifeau lava, e aoga foi ia tatou uma. Tausi, fafaga le aufaigaluega. Pau lava le mea a le faigaluega o le tatalo i le Atua, faamanuia. O le lea Collagen, ua tulai atu, loto tetele e fai le galuega. E faigofie le vaitaimi lenei. Na ona faatu ou lotu, le umi taape atu, taitoatasi ma laku. Ae tiai le faifeau lea na oti le feagaiga. Sua, faafetai lava mo le mea mau o le aso lenei. E ui lava na umi le tala o le galuega, pau lava lea o le mea na fia maua e le tiakono toeaina, e tatala i le Atua na ua valaau le Atua i lo outou tama faaleagaga. Malo faafetai. Pau lava na o le upu. Leaga lea ua faafofoga toeaiina, aemaise lava le faafofoga a le Atua, le mea lea na e saunoa ai, e tatala e le Atua lo outou feagaiga ina ua penisione, pe tatala e le Atua lo outou feagaiga ma le faifeau, ma ua valaau le Atua. Ua valaau le Atua. Aua tatou te faamasino i le aufaigaluega, faamasino e le Atua le aufaigaluega. Ia, faamanuia tele le Atua. Faamanuia tele le Atua i la outou galuega. Fai fiafia ma fai le fealofani e faatupu e le Atua le galuega. Tatalo le magao. A, o lalo gafuafua ma se kolako e emo, ua uma ona tofi. A lea e i ai le to'ono o le saofaiga lea e tu ai lo tootoo o talo le magao. Tu ai lo tootoo. E le fesiligia le aso ma lau fetalaiga faasausau, fofoga mo taumolimoli aua lo outou tama faaleagaga, aemaise le paia o le Ekalesia. A lea e tapuai paia o Aiga Galua. Ua tofafa i ala le paia o Aiga Galua se i omai momoli mai le taulaga. Lea sa e fetalai tala le magao. Lea sa e fetalai. O ou manatua lea, lea na e talatala mai le gafa ua faalogologo atu. O Fonoti ia Fonoti ke mo le mafutia. Mo mafutia na talo ia Lufilufi ma Leulumoega se i mavae le mea lea. Mavae ia oe ma. le tau faailoa. Ioe, ae tausi tama o Kalemalia uta, tama na e fai ma fofoga Sapala. O le tatou nofo na, tatou nofo na. O le aso, ma le faaaloalo maualuga, a lea ua afio paia o Aiga. Faigata le afio Tuisamoa, o le tapaau faasisina o le usoalii. Ioe, Lufi Lufi ma le Toavalu ma le Taulauniu. Leaga e faigata i Samoa, lea ua tala lau tatou tafea. Ae faapea ane foi i le Malietoa Taulopapa ma le latou tama, paia le usoalii, le aso popoe ma le matua o le faleupolu, a lea foi ua tatala lau tatou tafea. Ae Sapuala ma le matua taulagi, tausi e Sapufe ma le mamalu ia Leulumoega, a lea ua tatala gakugaku ma le gafigafi o le sii matua o le taulaga. A lou toalua le itu i Sasae, le afio Fuimaono ma Ona ma le matua ia Fuimaono ma ona alo. A lea e tausi e Falealili, lea ua tatala le laufafa o Safuliutuvao. Ou te le tautala ina ua saili le aiga o le tama lea, ae saesae laufai ai Tumua, lea ua tatala ai lou lafo tala le vavao, le aso ma lau faaaloalo ua maualuga. A lea ua sina o le paia o aiga galue i lau faaaloalo maualuga. Faafetai tele, faafetai tele. O le faaaloalo o lenei aso, ua outou aao i ai. E le o mea ia na afio mai tama ia. E le o mea ia na afio mai Pulega ma le Matagaluega. A na omai e molimau le faamoemoe o lenei aso. Ona faapea lea o si o matou tala, tala o le magao ma le paia o le tatou Ekalesia. Pau lava lea o lau tatalo. Le Atua, tatala le lagi ae fou mai uaga o faamanuiaga. Toe faatutumu atu mea ua outou faagaogao, aua le osia o le feagaiga i le aso. Lou paolo ma lou gafa maualuga, sausausema lenei aso, ia, fiu, talofa e, ua outou tofa i le ala. Aua, tau momoli o le taulaga lea. Ia lafo mai laia, lafo mai le Matagaluega ma le Pulega, ma le Ekalesia Paia ia, o le a tausi ma faafailele le Pulega ma le Matagaluega. Ia o le matou tala lea, alofagia le paia o le tatou Ekalesia, lau Susuga Falao, ma le faletua, ma le paia o le Ekalesia, ia, manuia tele, toe faatutu atu e le Atua. Liu mai lenei itu, ia alofagia tama ia o le tatou faatasi ma le Matagaluega Vitoria, le Susuga ia Viti, ia, aemaise foi le Susuga ia Simeona ma te tatou le faatasi Vitoria, nisi faamoemoega aua le tatou Matagaluega ma lupe faalele aua le Ekalesia. Ia, liu mai au faigaluega o le susu mai failautusi o le tatou Matagaluega, aemaise ia o le tatou faigaluega. Upu masani, i taimi o tatou mavae, upu masani, itiitia le mao ala. I ai mafui ma le maka, ia i ai le agalelei o le Atua, toe taape o lenei aso ma le tatou faamoemoe. O lou paolo ma lou maualuga, paolo ma gafa. Lea na, ia se taimi o tatou taumavae fiu, aemaise tatou i ma i latou na malaga mai o le faamoemoe, ia o se taimi o tatou taumavae, faafetai, faafetai faitaulaga. Ia, manuia tele lau fetalaiga, Talo, Tuimaono, o mama na, o mama na. E matua ia te oe le Ekalesia, e fesili ia te oe le Ekalesia. Ia maua lau tofa, maua lau faautautaga, alofagia i susuga i aoao, lototele faigaluega, tele faigaluega. E faatupu e le Atua le galuega pe a tatou faamaoni. Ia manuia tele lenei aso, soifua ma ia manuia. Ia, tulaga, ia lele ua faafofoga le iuga e a lenei aso ma le pau o le manu i le saunoaga paia ma le taloa faalele i le susuga i le Feasoasoaiga, faamalo fai le faiva. O timaiga ma lafataiga ma fautuaga, o le mea lena mai le Atua lea ua e saunoa i ai, mo mea o tama e alofa moni ma tautala ma le faamaoni aua le galuega a le Atua ma lenei aso ma le faamoemoe. Ae faafetai ai i le aualii ia na vavaoni uma i i ua uma lafo atu i ina le faatau. Aua e sao ai lava oe pei ona ia e sao ai mama'i le aualii lea na omai i e fai mai le faatau lea. Ae ui lea, ia faafetai o lea ua tanoa lau susuga i le Fono Faatonu, momoli atu le agaga faafetai i lenei aso. Le faalaeiauga ma le timaiga ua le gata i le faifeau, ia lea foi ua oo mai i aiga lotu nei, i susuga i le alii aoao, ia aemaise o le mamalu o le matou Ekalesia, i tulaga faalupe. Manatu lea i lenei aso, ia o lele e faafofoga le paia o le aufaigaluega ma mauli au o le poutu tasi o le galuega ma le pulega lenei. Oo ia oe le sa o le pulega nei ma matou folauga e folou ai totonu o le Matagaluega. Ia, i le faamoemoe i lau tofa faatupu ma le faale-Atua aua fano ma fale, aua vaeatu le aufaigaluega paia lea. Ia o le a le i lenei aso, ia, tatou ave lea i lupe pei o Samoa ma o le tau tuualalo foi i tulaga o le taava nonofo, ia o la e silafia uma lava, e leai se isi e te le silafia. Afai o i ai se isi e fia faalogologo i le gafa lea, ia na alu atu lea ma uta i lou fale e sue atu i ai po o le a le gafa lea na ou tala. Ia, ae alo maia lau susuga i le tiakono toeaina. Ia. Le lafo lea o le lauga, tatou pulega. Faafetai le faaaloalo. Lea ua i ai ma lou faaaloalo. Ia, le lafu lea i lau susuga i le tiakono toeaina. Malo fetalai, faafetai taua faaaloalo i ai lenei afiafi. Ia. Faafetai. I ai ma le tuputi lea e momoli atu e upu ai lou sa ma le faletua e $500. Faafetai. Lelei. Ia. O le malu o lenei aso, ia e ui lava i tulaga o matua tatou ia le faafetai i le ma le faataupaia, mau lava mea o le faataupaia. Ia le matua faafetai atu foi. Talo, talo le vagao, ua ou sosopo le manuvale a o alo le mafua. Faafetai tele i lau faaaloalo, faafetai o lau pule lea, ua ou talia ma le agaga maualalo. Togia, o le matai faaaloalo, o le matai manuia lena. Ua ou lafo ia. E sili lava faafetai ua e faaaloalo mai ia Tomafa. Ma le 500 lea, ia, lena, faafetai tele. Faafetai tele Togia. Faafetai lava. Ia, faafetai Tomafa. Ia, o lea la ua matou iloa le mea na ala ai ona totogi le lauga ia oe. Matou iloa le mea lea o ia, ia e le o mea ia. Ia, ae tau ia ia, leaga o mea ua leva ona toeitiiti atu ma le faatau lea na fai e toeaina. Ia, faafetai le faaaloalo i le tatou Ia tago la ia au mea mea na leai le faaaloalo. Pei ona taua le toeaina matua lea, e leai lava se mea e sili i le lalolagi e tusa le faaaloalo. Ia, na ua iu ia i le faaaloalo. Ia, ia, tou lafo lea Togia. Faafetai. $100. Oi. Faafetai, malo. Faafetai. Ia, Faaaloalo i faafetai le Ekalesia. matua ua faatupu foi lou finagalo i lenei afiafi ua matagofie ai lo outou faatau. Ia, lea ua faasoaso atu seleni ua. Ia, $50. Ia, tulai maia tatou faatau faamolemole se i fai mai le galuega e faafaigofie ai. Ia, o nai tama ia sa i faatau, ia le Ia matua. Ia, matua. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Ia. Ia le. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Afioga i le Paloko. Mai Sigago, mai pasese lea. Ia. Fai lauga. Faafetai tele le afioga a Faimaloto, faafetai i le Ekalesia, faaaloalo. Ia, ona faapea lea o se matou tala Tomaga, alofagia e le Atua lenei afiafi pe a tatalo i le Alii. Tatou vaaiga le vavau o fetalai. Vaaiga lau fetalaiga i lenei afiafi, pe ua faatau foi le tavua malele i lau afioga i le tatou toeaina. Ia, ina lea o le Atua ua molimauina. Ia, aemaise o le paia o lenei afio, faafofoga ma faalogologo. Ia, o nei mea uma tatou te tapena, tatou te fai ai ina ia maualuga ai le viiga o le Atua. I lenei ituaso, ia, a tatalo le Falealii, ia, o lau ia i le ma, a o lenei ituaso, a lafo atu le tatou Tama Faatonu, ia, e faaiuina o le tatou afiafi, e i ai se mea e fia saunoa ai, ia, ona faaiu mai lea o le tatou afiafi. Le ava ma le faaaloalo. Ia, tu atu i tulaga o ee. Ona po le gatete leaga e le o lou malae lenei. A teitei foi se lagona pei o upu a le aufailauga, peiseai o lea la lea la lele mai le moa folau vivini i totonu o lona laufanua. Ae faafetai o lea sa tuualalo foi na maua faatau, ia, ma o lea ua faatonuina au e le tou faatonu, ia, ou te tulai atu e faauma ia le galuega ma le faamoemoe o lenei aso. Ia, o le mea lea, Taefu, ia, faafetai mo le avanoa. Ia, ou te manatu o lea ua taoto i agatonu le faamoemoe. Manatu foi ia, o lea ua tuutau lava saunoaga ma fetalaiga o le aso. Lea ua pau atu so outou matupalapala, paia o Ekalesia i talitonu. Ia, ae tainane le tapuaiga a aiga na lua. Lea ua saunoa atu le Afioga ia Toomaga le nofoa se tasi o lo outou Matagaluega paia nei. Ia, ou te manatu ai la, ia, e le toe tele se tala a Aliti. Ia, na ona momoli atu le tofa tama ia ma matou faapea atu, Fuimaono ma le paia Ekalesia ma paia o aiga na lua. Ia, faamanuia le Atua. Le maau ma le milomilosia, ia, o tou tiuga ma pelega o fanau ia vaeane le faafeagaiga ma le faletua. Lea ua silafaga le Atua. Ia, toe faatutumu o outou vaieli ma outou vaipapa ua matutu, ona o lo outou titi faitama i fanau nei. Faamanuia le Atua i le galuega tau amata. O lea ua timai atu ia tama nei, aemaise foi o se saunoaga pau i le Afioga i le Tiakono Toeaina. Ia, o matou moomooga lena, e le faigofie lo outou galuega, ia, ae o le talitonu lava i le Atua. Ia, aua ua fiu lava e tau pronounce le igoa o le tou aulotu. Ia, a o le upu lea Samoa e tau latalata i ai. Pe Kalitan, Kalitan, Kalitonu, Kalitonu, talitonu loa. O lona uiga la, o le igoa o le tou aulotu, talitonu, believe. Laulotu lena outou, talitonu i le Atua. Talitonu i le Atua, tou te mafai ai ia, ona atiae lona finagalo, e pei ona outou finagalo ai. Ia, e atiae ma totō se isi fatu fou. Ia, sagai ane laia e faasusu, sagai ane lea e totō. Ia, o lea la a fesoasoani falao ma fualaau i la outou galuega. Ia, manuia tele outou ma le faamoemoe. Fuimaono, ua fiafia lava ka toe feiloai. Malo lava faatoatoa, malo le saunoa. Lea lava ua e logo le lagi, ia, ua e asia foi. Ia, le gasu o le lavelave o paia o Samoa ua ao i lenei aso. Malo faafetai le tanoa. Ia, sau fanau, falao ma falaau. Ia, e masani lava upu aso faapenei. Ese lava i osiga feagaiga. A ulugalii. E uma loa ona osi le feagaiga ma fai le faaipoipoga, ona o loa lea i le mea lea e tau o le honeymoon. Lea ua uma ona osi lo outou feagaiga. O le taimi lenei, sagai ane laia e fai lo outou honeymoon ma le lua. A o le taimi foi nei o le honeymoon, o le taimi pito sili lava lenei ona faigata. Ia ua lua mataga, le toe tau faailo. Taimi nei o le honeymoon, oi se gao mea lelei lava ma tala lelei lava o le a fai atu. Faafiafiaina o oulua ma le siiga o oulua oka. Ae uma loa le honeymoon, ia, ona oulua faafesagai lea ma tagata moi o le lua aulotu. Ou te talitonu lava o Fuimaono e umi lava lo outou honeymoon ma Fuimaono. Ia, ae ia manuia tele oulua, loto tetele. Ia, faafetai ua afe mai tofiga a le Atua ia te oulua. Ua leva ona oulua tatalo, ua leva ona tatalo le paia o aiga na lua po o afea se aso. A lea, aua le maua ula futifuti pei o isi o le aufaigaluega, maumau galuega, ia ia, te i umi lava e fulitua mai. Tautuana ma oulua, ia faatoaga, faatoeaina ona fai le galuega pei o upu a le aposetolo, ia e manuia ai lo outou faamoemoe. Ia, manuia lenei aofia, maua foi nisi o tatou tauaiga i paia ma gafa ma tatou o ma au mea mamae fai malaga mamao mai, ia, e ai le Atua i outou ala. Aua ne i afe aitu o le ala, ia, ae i ai pea le filemu o le Atua e momoli atu outou i alaalafaga ma aiga o faatalitali mai, ae a Ekalesia, ia maua le filemu o le Atua. Ia, tatou tutulai, tatou. Ia, ae se i saunoa atu ia toeaiina e oga le fale. O le a le taimi, aumaia feiloaiga ia se i tau lelei tatou o. Faamolemole atu faiga lelei o lo outou susu mai o manuia ia. Lelei tatou o faamolemole. Ia se alofa amata o le taeao le faifeau taeao. E afio mai Faanaunautaiga ia o matou loto, lo matou Tama Paia. Matou te faanaunau atu, a ia toina mai pea lou Agaga, o le atamai silisili lea, na foafoaina le lagi ma le lalolagi. Ia faatumulia ai au auauna nei ua e tofia i totonu o le Ekalesia. Faapena foi ona faasafua ane ma faasafua ifo le Ekalesia i Colyton, ia, aua le amatalia o le latou galuega, ia maua ai le loto maualalo ma le mautinoa ma le talitonu, o le galuega e le o sa latou galuega. O le galuega a lau afio ua tofia ai o matou tagata mai latou, e fai ma auauna, e fai ma lima ma vae, e fai ma ipu o lau talalelei. Faamanuia i lenei aofia, seu aupito matua se oto, seu aupito iti. Faatamaoaigaina i matou e le sosia ma le tumu atoatoa o lau afio, e agavaa ai i so o se fatafaitaulaga, i so o se valaauina ma so o se tofiga. Faamanuia lau afio i sa matou auaunaga, a o matou tuavae ai i lau talalelei. Manatua ma le agaga fiafia tele le taunuuga o le palota i si o matou atunuu ma le sailiga o filifiliga. Ia, e moni lava e le i tini taunuu i lona taunuuga ma lona atoatoa, ae faafetai ua leai se faalavelave. Faafetai o lo o toafilemu ma toafimalie si o matou atunuu. A o faatalitali ma le malie, faatalitali ma le mautinoa ma faatalitali atu lau faasinoga ma sau tofiga, se Malo o le a tauavea puleaga o si o matou atunuu. Ia faamanuia i si o matou atunuu, aemaise foi o ona tagata, a o aga atu le faatalitali i lau tofiga mo se Malo. Matou tatalo lea, saunia i matou faaleagaga mo a taeao, matou ulufale i malumalu ma faatalitali pe se a lou finagalo. Aualiitia mea uma i le mana o lou Agaga, matou te lagona ai lou fetalai mai. Ia a tuua ma taumavae lenei aofia, ua au ma muliau lau afio. Taitai folau, taitai malaga lau afio i ala i e malaga mamao mai, ia mai matou foi e taulalata nei. Le taimi matou afe i maota ma laoa aua se malologa, faaafu i matou liafu lautele o lou alofa. A o feau o totoe o lenei aso, pule lau afio e manuia ai mea uma. Matou tatalo lea, faapalepale mai lou alofa tunoa i mea ua le tusa ma le atoatoa ona matou fai, ona o matou lava o se fanau vaivai ma le le atoatoa. Lolega lea ala atu lou lava suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ua fiu loto. tupe se lua mo le Ekalesia talitonu EFKS, hip, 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 ia mo le susuga Falao ma faletua, hip, ia mo le tasi mo tatou, hip, ia manuia le Aso Sa. Yeah. Yeah. Oh, okay. It's okay. Yeah, it's all right. Yeah. How's the... Yeah. No, I'm Brisbane. Ko la whāngau leo mai avatu speech.